No, pwede, pero bawal sa ano, ganito yan. Pwede, pero...